ve na vata wa ateti vaa nthĩ yaitũ ya Kenya kwĩthĩwa na ũmwe, wendo na ngwatanĩo, ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa ũilũlũmĩĩlw'a mbee na ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũũ wa 2022. Ũũ nĩ kwĩanana na ũthuthyo wĩ mwanya na ũla ũvikĩĩe kwĩthĩwa wamina kumw'a nĩ nguthu ĩmwe ya mũika kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ kĩla kĩ kaũntinĩ ya Kitui, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kĩĩ, Alex Mwanzia wa Kĩtheka, ũkũtũelesya. Na mĩvũthũ ĩtina wa seneta wa kaũnti ya Kitui Enock Kĩoo Wambua kũlasimĩka kũũngamya ũneeni wake ũmbanonĩ wa kũlaũnji waki wa kĩao kya Enzio kĩsionĩ kya Nguni, ĩtina wa amwe ma mũika kwambĩĩa kũvũthĩĩsya ũneeni wake, kĩndũ kĩla kĩnatwaĩĩsye aekana na speech kana ũneeni wake kwĩ ene nthĩ. Yu amũika aa measya kana kĩko ta kĩĩ kya kũema kũnenga ndongoi yanya na ũthei wa kũneena mbũmbanonĩ ti kyaĩlu, na makũlya ndongoi syĩkethĩwe iĩva amũika kũvalany'a kana kũete ithokoo ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa, vala mavũthĩĩsye nzeke sya kana seneta Kĩoo nũnaĩvĩte nguthu ya amũika kũete nduuthĩ ũmbanonĩ kana mũkutanonĩ wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla ũnaĩ mũsyĩnĩ wa Kitui. Ndeto ii sinaumĩlile katika mitandao sya kwasya kana Seneta Kĩoo Wambua kana nũnakuie andũ atwaa Kitui mai makokitane na supporters sya Doctor Gideon wa Mũtũngi, ata nĩ supporter wa Wiper wa myaka mbingĩ. Nĩnĩsĩ nesa kana vandũ Kalonzo wĩ, ve ĩvinda veethĩa nduuthĩ na members ma Wiper. Na nendaa kwasya kana isu sya propaganda, ona vaa Enzio, veethĩa na issue syaĩle kwĩa syeethĩie na kaũ wa Mũliungi kana Kĩoo, na syaaumĩla. Nũndũ Kĩoo ti mũndũ wa kũikwete vurungu katika kyama, na mũno mũno vala ve party leader witũ, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou nendaa kũneena ndeto isu nĩ kana kwa andũ ala methĩĩte maũshare syĩndũ isu katika mitandao, na kwĩthĩa makwenesa ũvumi kana seneta nũthũkũmanaa na nguni. Seneta nĩ mũndũ mũtangĩĩe na imũkĩĩ wa Ngai, na seneta ona akaina ũkaũnda aspirant ala mongamĩte namo, ala ma Wiper. Ndakaũnda MP, na ndakaũnda MCA, kana akaũnda ngavana. Seneta, ve andũ angĩ metĩtw'e ũseneta wa Kitui County, na ve mũthenya ona ũmwe tũneew'a akuma Mũtĩsya, akauma Mũtuka, kana akauma maseneta ala angĩ ta nyamũ. Endaa mũkutanonĩ wake, aũkũna kyathĩ briefly na mũuo, na akũkĩlaa kũthi maũndũnĩ ala angĩ. Nĩna woo mũno nũndũ wa kwona anasiasa amwe makwenda kwananga image ya kĩama kitũ kya Wiper, nũndũ ithyĩ ta youth na andũ ma Kitui County tũvundĩtw'e siasa nĩ party leader wa Wiper, Kalonzo wa Musyoka, siasa sya mũuo, siasa sya ngumangano. Lakini nĩtũkwona kwĩ andũ amwe nthĩnĩ wa Wiper metie kaũ na siasa sya ũgoon na kwenda ũtũmĩa youth itũ naĩ. Na ningĩ reports yavika katika media, andũ amwe mai divert reports. Ĩla tũnaĩ Kitui, nĩtwĩsĩ nesa Senator Enock Kĩoo Wambua vai vandũ ona vamwe woombany'a youth kana aketa mũkutano wa kũvanga kaũ aswa wa kĩama kitũ kya Wiper. Nĩ mũtetei mũnene wa Stephen Kalonzo Musyoka, na nĩ e mũsimamo ta andũ ma Wiper, na nĩ mũndũ wendete mũuo nũndũ nĩ mũkĩi wa Ngai. Yu twĩkũlasya party leader wĩthĩe nĩwe organize andũ ala makũete kaũ katika kĩama kitũ kya Wiper makanw'e na makwĩkalw'a nthĩ. Ithyĩ tũikwenda youth itũ yĩũtũmĩka naĩ. Maineena amũika nĩmongela kũweta kana ve vata wa ngwatanĩo Ũkamba na kũkwata mbau Kalonzo, na makũlya ndongoi na mũno ila syĩ kyamanĩ kya Wiper kwĩthĩwa na mwolooto mwaĩlu kwa mbaĩ ya Mũkamba na kũkwatany'a ene nthĩ vandũ va mo ene makethĩawa na mũanĩko wa kĩũteti kana kĩmena. Ala mongamĩte, ala mataalika ivĩla, na ala mokĩte ũlika, na ala mekaĩle ivĩla. Nĩtwĩsĩ mbunge ĩkavunzwa mwei, nĩtwĩsĩ mbunge yangĩĩe ũvunzwa. Na mbunge yavunzwa, nĩvo siasa sikambĩĩa nesa. Kwoou, members maitũ nĩtũmũkũlya vala mwathi mĩkutanonĩ, ekai kwenda ũtũmĩa youth naĩ. Mũvũe mũndũ ũngĩ, mũvũe partner wenyu wa kĩama kya Wiper, nũndũ ithyonthe twĩ ma Wiper, na ithyĩ Wiper twenda mũuo. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya, kuma president mbaka wa MCA. Na nĩtũkwenda members maitũ meke ũmbrandiwa. Ethĩwa nĩwoneka na senator, ũkweka ũmbrandiwa kwĩtwa mũndũ wa senator Kĩoo. Wĩtwa ta wĩ supporter wa senator wa Wiper. Na kĩu nĩkyo ithyĩ tũkwenda. Nĩ mũvea. Nĩmakũlya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, aĩkĩĩthye kana nĩwalũmĩlĩĩlya ngwatanĩo ya ndongoi ila syĩ kyamanĩ kyake, na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kũĩkĩĩthya kana aatĩĩi moo nĩmethĩwa na ũmwe na kũmũkwata mbau. Ũla ũndũ twoonisw'e ũtongoi wĩkalawa na ĩla ĩtawa protocol, ũla ũndũ ĩendanasya syĩndũ ila siendee oyu twĩ namba kũsielewa nĩ syĩva. Na nĩngũkũlya ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka alike katĩ ataanie andũ make na kũmomba nesa nĩ kana tũ focus katika kĩla tũendee na kũtangĩti vaya State House. Kwoou ndikwona ve maana andũ kwambĩĩa kũvũana tene. Ndikwona ve maana ndongoi kwambĩĩa kũsyũkĩana mapema, na kambeini syĩnamba kwĩthĩwa. Kambeini syĩ bado. Kwoou andũ aa matũngĩanĩwe. Ala matonya kũsilany'a ĩkoani yĩĩ nĩ mwene nthĩ. Kwoou andũ aa mambe kũtũngĩanĩwa matanamba kũtilanga nĩ kyama kya Wiper, kyama kĩyũmbanĩtye, kyama tũkwenda kwosa kĩvĩla kuma MCA, twose kĩvĩla mũmbunge, twose kĩvĩla senator, na twose kĩvĩla mbaka o president, mbaka ona governor. Kuma Mwingĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, ndĩlivotea maũvoo ma Mumo TV, nĩtawa Alex Kĩtheka wa Mwanzĩa.